Rimchaksoa ripengrang sakantikon ia gitalgipa video-na, indakemna da·alde anga ian I'll Spend My Whole Life ingipa gitni gimin skiatna gita am·enga, indakemna iarangko singatani gimin anga ia video-ko ra·baenga, indakemna FB page-o contact ka·atani gimin anga ia video-ko ra·baenga mo ripengrang. Indakemna da·ode anga lyrics-rangko add ka·e donsoa, indake tariako nanga ong·ode na·song aganatbo, anga tarie on·atgen, indakemna jerangan nangenga comment ka·e aganatna gita man·gen, indakemna jerangan changkuja uarangde na·song video-ko skip ka·nabe, aro indakemna jerangan ia video-o changjachim, indakemna ia video-ko changni chang nitaitaibo, indakemna 100% changgen mo, indakemna aro iano changtelja ong·a ong·ode na·song video gitchamrangoni a·bachengbabo, indakemna na·song gimik dakna gita changbagen, indakemna A to Z skiarang dongaha mo, indakemna da·ode manderangni gitrangko singatani giminsa angade da·ode ianode ia video-rangkode tariatenga, indakemna skang tarigiparangan anga name dake A to Z talatemna ia video-o tariaha mo ripengrang, indakemna skang video-on, indakemna da·ode anga na·songna ia gitko on·titi play ka·e mesoatna mo ripengrang, indakemna anga play ka·chengna iako. Da·ode na·song gitko indake knana gita man·enga. Angade jekon bia video watatachim ugita dakesa apsan dake tariatna gita am·enga. Indakemna da·ode iano anga photo-rangkoba add ka·man·soaha. Indakemna photo-rangkode add ka·na gita changgen ripengrang na·songon. Indakemna iano bang·bata manden video-ko man·na gita kan·dikatbo ine aganenga. Baita kan·dikatkugen mo. Indakemna kan·dikate tariata ong·ode video-onba dongjawaha mo, indakemna maidake short short-de skigen, uni giminsa angade man·na gita anga ian angaba kan·dikatna jotonde ka·engachim indiba kan·dikatnaba man·ja mo ripengrang. Indakemna da·ode anga iano ia photo-na effect on·chenggen, ia photo-ko anga click ka·atenga, ini ja·mano da·ode anga ia effect-chi re·bana, ini ja·mano da·ode anga iano add effect-ko click ka·ani ja·mano da·ode na·song ua search ka·gipako nikna gita man·enga, kosako iano na·song tiles-ko search ka·e ra·babone ripengrang. Indakemna anga tiles-ko search ka·atenga. Ia da·ode tiles nakatbaaha, ini ja·mano da·ode anga iako standard setting-o ra·bagen, ini ja·mano da·ode mirror on ka·atenga, ini ja·mano back re·babojok mo ripengrang. Indakemna ian anga mingsa gisik ra·atna gita skenga, indakemna angni microphone haida gam·naba donga, splitter-rang disturb ong·aha mo ripengrang, splitter nosto ong·aha, uni gimin haida noise-rang man·naba donga mo ripengrang. Indakemna da·ode add effect-ko click ka·taimna anga minggipin effect-ko ra·bagen, indakemna da·ode an·ching iana pinch-ko ra·bagen ne ripengrang. Indakemna pinch-ko ra·bagen iano, ini ja·mano da·ode iako open ka·na, iako open ka·ani ja·mano strength-chi re·angna, strength-chi re·angani ja·mano da·ode iano an·ching plus jakkalgen first-o, ini ja·mano on·titi jitbaimna iano plus ge·sa jakkalemna an·ching iako 0 0 donatgen ne ripengrang. Indakemna minus-oba ong·ja, plus-oba ong·ja dakemna 0 0 donatgen, ini ja·mano da·ode an·ching iano first-o re·baimna iako full ong·e salatgen mo, full ong·e salatani ja·mano da·ode an·ching graph-ko iano indake jakkalatna, kemagabo indake sachim mo, indake jakkalatenga, ini ja·mano da·ode radius-ko an·ching full on·atgen ne. Iako radius-ko full on·atbo, ini ja·mano da·ode na·song back re·babojok, back re·bani ja·mano da·ode na·song iano oscillate-ko ra·babo mo, oscillate-ko search ka·e ra·babo. Ini ja·mano ia angle-ko 90 degree donatbojok, anga 90 degree donatchengna mo. Ini ja·mano da·ode na·song ia frequency-ko mamba dakna gita nangjawa, ini ja·mano da·ode na·song magnitude-o re·babo, iako da·ode na·song plus jakkalna gita nanggen. Ini ja·mano last-chisa jakkalbo ne, plus last-osa jakkalbo. Ini ja·mano da·ode na·song last-ode ia plus-o 0 0 donangskabojok. Ini ja·mano da·ode a·bachengachi re·baimna ianode na·song 100-rangni gita donbo ne, 100-rangni gita donbo. Anga 100-rang donatna mo. Da·ode maidake nikgen, anga na·songna iako play ka·e mesoatna ne ripengrang. Iako anga play ka·chengna. Da·ode na·song indake nikna gita man·enga, indakemna iana da·ode an·ching rectangle add ka·na gita nanggen mo, indakemna plus-ko click ka·bojok, ini ja·mano ia rectangle-ko add ka·bobo ne. Ia rectangle-ko add ka·bani ja·mano ia move and transform-chi re·angbo, ia move and transform nikna gita man·enga. Ini ja·mano da·ode na·song ia size adjust-ona re·babo, ini ja·mano da·ode na·song iako on·titi dal·ate ra·bojok mo. Ini ja·mano da·ode ia na·song ia green line-ni sida chain dakgipako nikna gita man·enga. Anga bol dakgipachi mesokenga. Iako click ka·bojok. Ini ja·mano da·ode na·song iako indake ro·atbo ne, indake ro·atbo. Ini ja·mano aro ia chide apdalatna gita man·gen. Ka·mani salgipako nikna gita man·enga. Adjust ka·gipako na·song ia chide na·song apdalatna gita man·gen mo. Ia chide apdalatna gita man·gen. Ia chide ro·atna gita man·gen mo ripengrang. Indakemna da·ode na·song ianonan re·baimna iako na·song da·ode indake jitatbo ne, indake jitatani ja·mano da·ode na·song iako duplicate ka·e ra·na gita nanggen, iako sikdepbo duplicate ka·na gita. Ini ja·mano iako sikdepani ja·mano ia duplicate layer nakatenga, iako click ka·bojok, ini ja·mano da·ode na·song iako ge·sako click ka·emna jekoba kosakchina indake jitoatbojok ne, move and transform-ona re·baimna iako indake jitoatbojok. Ini ja·mano iako tik tak na·song nangdimatemna donatna gita man·gen ne, nangdimate donatna donatna gita nanggen. Demna anga ia ka·manikoba da·ode adjust ka·skana. Demna na·song iakode changgenokmo. Demna changsa aganon mitamde changaia. Demna saoba saoba changjai uarangnasa angade name dake ru·ute talate aganatenga. Demna saoba saobade agania iako na·a changni chang agana gita nangjawa ine aganiamo ripengrang. Demna da·ode ianona re·baimna apsan ong·e ianona ro·achok. Demna jerangan XML jakkalna gita skenga Instagram-chi re·angbo, anga QR code baksa na·songna video-ko anga upload ka·e donengane Insta-o ne ripengrang. Na·song re·angimna iako download ka·e jakkalna gita man·gen. Maidake export ka·achim, sorry, import ka·achim Alight Motion-ni meba QR code XML-ko uakoba anga video description-o on·atenga. Demna bang·a nikuja manderangmo ripengrang. Demna changgijagiparangba nikuja, changgiparang mitam mitamde nitokahakonmo, mitam mitamde nitokimna changkalgenok. Demna saoba saoba changgijagiparangba dongkuenggenmo. Demna anga description-o on·atenga. Uniko na·song check ka·na gita man·gen. Demna da·ode ia rectangle kosakniko click ka·atenga. Ini ja·mano da·ode move and transform-ona re·bae iako anga kosakchi donatgenne, kosakchina dake nikgija dake donatchengna, plus jakkalgijane, plus jakkalgija donatchengna. Ini ja·mano da·ode iano mark ka·gipa donga, ianona re·bajok anga. Demna na·songba last-rang ong·gijaomo, last-rang ong·gijao na·song dake tarina gita man·gen, last-rang ong·gijao anga iano mark ka·e donatenga, ia nikna gita man·enga na·song. Demna iano anga re·baimna click ka·taienjok move and transform. Ini ja·mano da·ode iano plus jakkalimna, da·ode ianode mamba dakangjawa. Ini ja·mano ia bon·ao plus jakkaltaigenmo. Bon·ao plus jakkale iako da·ode anga dake salon ba·skagenokne ripengrang. Iako dake salon ba·genok. Di bon·tike nangemingna ge·gni nange salon ba·jok. Ini ja·mano ia plus-ko anga last-ona salatna. Ini ja·mano da·ode anga graph-ko dake jakkalatgenmo. Graph-ko anga dake jakkalatna. Da·ode anga second rectangle-ona re·bagenok. Ini ja·mano iako click ka·genokmo. Demna iako click ka·ani ja·mano da·ode move and transform-ona re·bae iako anga ka·maona salon skagenne ripengrang. Plus jakkalgija iakode ka·maona anga salon atchenggen. Ini ja·mano da·ode da·sio jekon an·ching plus jakkalachim ua ini tik tak dakemna move and transform-on plus jakkalgen. Ini ja·mano da·ode lasso jakkalgenok, lasso jakkalani ja·mano da·ode anga iako dake ge·gni nangtike iakoba dake salataigenokmo ripengrang. Iako anga ge·gni dake nangtike salatchengna. Ini ja·mano da·ode na·song iako dake lassona salatbo ia plus-ko. Ini ja·mano da·ode na·song iako graph-ko apsan dakemna da·sio gitan dake jakkalatbojokmo ripengrang. Ini ja·mano da·ode na·song iano ia rectangle first-gipako click ka·bojok. Ini ja·mano ia color and fill nikna gita man·enga. Ini ja·mano da·ode na·song black color-ko select ka·atbo. Ini ja·mano da·ode ia second rectangle-koba nikna gita man·enga. Iakoba na·song click ka·ani ja·mano ia color and fill-ona re·babo apsan dakemna black color-ko select ka·atbomo ripengrang. Da·ode dake nikna gita man·enga. Anga na·song iako play ka·atpilna changsatai. Da·ode na·song iano dake nikna gita man·enga. Iade complete ong·aha. Da·ode na·song ia photo kan·dike an·chingni dingtang dingtang add ka·gipana da·ode iana na·song effect jakkalna gita nanggenokmo ripengrang. Demna da·ode ia effect-kora maidake jakkalgen ukoba niangbojok. Ini ja·mano da·ode na·song ia photo-ko click ka·bojok. Iana effect add ka·na gita. Ini ja·mano da·ode na·song ia effect-ona re·babo da·ode add effect. Demna na·song ua kosako search ka·bo, da·sio maidake search ka·bachim ugita dakemna tiles-rangko search ka·babojok. Tiles-ko search ka·e ra·baenga anga. Ini ja·mano da·ode ia standard setting-o ra·bani ja·mano ia mirror-ko on ka·tengjokmo. Ini ja·mano back re·angbo, back re·ani ja·mano add effect-ko click ka·taimna na·song iana oscillate-ko ra·bana gita man·genmo. Oscillate-ko ra·babojok. Ini ja·mano da·ode angle-ko na·song 90 degree dontaibo apsan dakemna. Da·sioming apsan dake 90 degree dontaibomo ripengrang. Anga 90 degree donatchengna. On·titi bata komiana mambo ong·ja. Ini ja·mano frequency-ko mamba dakna gita nangjawa. Ini ja·mano da·ode na·song ia magnitude-o re·babo. Ini ja·mano first-o plus jakkalbo. Ini ja·mano da·ode na·song last-o plus jakkalbojokmo. Last-o plus jakkalani ja·mano da·ode last-o na·song 00 galbojok magnitude-niko. Ini ja·mano da·ode na·song first-gipa plus-o re·bae iano na·song 200-rangni gita donatbone. 200-rangni gita donatbo, anga 200 tik tak donatna. Ini ja·mano da·ode na·song dake nikna gita man·enga. Ini ja·mano da·ode na·song iako back re·babo, back re·bani ja·mano da·ode iana pinch-ko ra·bagenmo ripengrang. An·ching pinch-ko ra·bana, pinch-ko mo. Pinch-ko search ka·babone. PINCH seatbo unode pinch nakatbagen. Iako standard setting-o ra·baenga. Ini ja·mano da·ode na·song ia open ka·bojok pinch-ko strength-ona re·babo, strength-ona re·bani ja·mano iano plus jakkalbo, first-o aro middle-o jakkalna gita nanggen. Middle-o jakkalbone, ini ja·mano last-o jakkalbojok, last-o ge·samo, last-rango photo-ko nikjaenga, kema ka·bo, demna ja·mano anga salatpilaigenmo. Iako da·ode na·song full donatskabojokne, last-niko full donatbo, ini ja·mano middle-o na·song 00 donna gita nanggen, anga 00 donatchengnamo. Kema ka·bo 00 ong·angjaenga, demna DPI bang·eamo, DPI bang·a ia Alight Motion. Demna da·ode an·ching iakoba full donataigen, full donatani ja·mano da·ode an·ching iako dake graph jakkalatnamo, graph-ko dake jakkalatna, ini ja·mano da·oba last plus-onaba re·bae iako an·ching dake jakkalatna. Dake jakkalani ja·manode da·ode na·song ia radius-ona re·babo, ini ja·mano iako full donatbojokne. Full donatenga anga, ini ja·mano da·ode maniken anga na·song iako play ka·atna. Da·ode na·song dake nikna gita man·enga. Ini ja·mano da·ode an·ching Sketch-rangko ra·bagen. Sketch-koba na·song search ka·bobo, iako na·song open ka·bojok. Ini ja·mano da·ode iano an·ching plus jakkalgen first-o, ini ja·mano aro last-o plus jakkalgen ne. Last-o plus jakkalatna, ini ja·mano kema ka·bo, iano 00-sa donangachim, demna minus china anga agre salatjokmo. 00 donatenga. 00 ong·aha, ini ja·mano ia plus-ko anga last-ona salatgen. Ini ja·mano anga iako grap jakkalatjawa, grap jakkalatjawa ne ripengrang. Ini ja·manode da·ode na·song ianade minggipin effect-rangko ra·bana gita nanggen, motion blur-rangko ne, motion blur-ko ra·babojok, iako open ka·bo ne, open ka·ani ja·mano da·ode na·song iano first-o plus jakkalbo, ini ja·mano da·ode na·song last-chi plus jakkaltaina gita nanggen. Last-o plus jakkalani ja·mano last-o na·song 00 galskabo, 00 on·skabo, ini ja·mano da·ode na·song graph-kode digi jakkalatbojok ne, graph-kon digi jakkalatbo, ini ja·manode da·ode exposure gamma-rangko ra·bagen an·ching, exposure gamma-koba na·song search ka·bobo ne, ripengrang. Ini ja·mano da·ode na·song iano first-on dake plus jakkalbo, ini ja·mano last-chi plus jakkaltaina, ini ja·manode first-ona re·ba iako an·ching adita donatgenmo, demna 0.60-ni under-rang donatgen, ini ja·mano graph-ko anga digi jakkalatgen, ong·jaode ia graph jakkaljaode gimikna ching·brapgen ne. Ini ja·mano da·ode na·song back re·babojok, back re·bani ja·manode da·ode na·song dake nikna gita man·enga, anga na·songni iako play ka·atna ne. Dake nikna gita man·enga, demna phone lag ong·ani a·selo da·sio dake zoom out ong·angja ne ripengrang, zoom out ong·angja, anga iano pinch-ko niataina ne, pinch taria mistake ma, demna pinch taria mistake dongjamo, mistake dongja pinch taria, demna iade phone lag ong·ani a·selosan dake nikenga ne ripengrang. Demna graph-ko anga niataina, graph-a mistake dongja, demna phone lag ong·ani a·selosan ne. Da·ode na·song dake nikna gita man·enga, jekon bia tariachim, demna, sorry, bia watatachim, demna ukosa angade video tariatenga, demna na·song dake tari jakkalna gita man·gen ripengrang, na·song nikode iakode copy ka·emna paste ka·na gita man·genok, iano copy ka·na gita nanggen, na·song iano effect bang·aba mo ripengrang. Demna da·ode iade phone lag ong·ani a·selo effect nidikenga, iakode export ka·ani ja·mano namgen ne ripengrang. Angni phone dakpile lag ong·a, iako copy ka·na gita changgijagiparangna copy ka·e paste ka·e mesokatna ripengrang, ia three dot-ko click ka·bojok, ini ja·mano ia copy effect. Ini ja·manode da·ode na·song ianona re·babojok, iade effect dongkuja ia photo-de, ini ja·mano iako click ka·bojok, ia effect-ona re·babo, ini ja·mano ia three dot-ko click ka·emna paste effect mo, inde katbojok, da·ode donga gimikna na·song di dakbo, anga da·ode iakon dake tariatchengna ne ripengrang, demna video-ko skip ka·emna anga paste ka·tokatchengna. A few minutes later. Ripengrang, da·ode anga gimiknan copy ka·emna paste ka·manaha, na·songna anga video-ko play ka·e mesokatna, demna phone-rang lag ong·enga, demna haida lag ong·e, ungna stuck ong·e ong·e re·ako nikna gita man·gen, na·song demna anga da·ode a·bachengaoni bon·aona play ka·atgen ne ripengrang. Na·song dake lag ong·ako nikna gita man·enga, demna video-koba na·song dake nikna gita man·enga, demna save ka·majokode ia video namgen mo ripengrang, demna angni phone lag ong·ani a·selosan dake nikenga, demna jekon bia video watatachim ugita anga eject tarina gita joton ka·aha, demna dake tarinade nidikade nidikachimo, demna jal jeni silnika, demna saoba saobade silnika, angni nidikana saobade nidikjawa mo ripengrang, nang·ni nidikanaba saobade nidikjawa, uni giminsa angade video-kode ra·baa, demna jerangan changna gita skie sing·atenga da·nang, uarangnasa mesokatenga mo ripengrang, demna ia video-on nang·na maiba namgni donga ong·ode, maiba dakchakani donga ong·ode, demna na·a gitalgipa mande ong·ode ia channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, subscribe ka·emna dakchakatna gita man·gen, demna sakantikon ia video-ko chakchikenianina mitelbea.